makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RBN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Ana oras man ini hatod man sa Indo ka na Nakings Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Pet sa 3 na kita kan bulan na Agosto daw po kita ni na Lones. Iba niya to sa lado technical si Chap Binaobra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Malumluma na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Epekto ka na bagyong si Lupi asinman ka na duros habagat. Una ako subagot diretso na banaag ko na susirang ka na saldang. Walan pang kunyan lang pang intro.
Kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa Rinconada area, sa bilog na probinsya kan Camarines Sur, asin dyan sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Bisperas ka na kapiestahan, ngunyan, dyan sa Barangay Santo Domingo, sa siyudad po ka na Iriga. Sa agan kapiestahan, kumusta kaya dating Vice Mayor Buboy Villanueva Junior, asin man siyempre kay Ma'am Impay, si punong barangay Chopelo Ebareta Junior. Siyempre sa gabo sa Barangay Council, si dating kagawad Andre Torallo, si dating kagawad Binji Raceles, kagawad Utol Balbuena, kumusta po kamo? Yan sa public kay Remar Ebasco. Sin ki Mama Mini Bagayawa. Yan po sa probinsya ka na Albay, Calabuso ana rank number 8 regional most wanted person sa ginibong Manhunt Charlie Operation ka na Daraga Municipal Police Station, Tabangan Regional Intelligence Unit 5, Provincial Intelligence Team, Provincial Intelligence Unit, asinman kan Albay Police Provincial Office sa Banuan ka na Daraga Albay. Inisto ang suspect na si alias Ryan na sa legal na edad asinman residente ka nasa binang lugar. Na-arrestar man ini sa bisa man kan mga warrant of arrest katagod ka na duwang counts na statutory rape sa rarom kan Article 266-A kan revised penal code asinman na pinag-amyendahan ka na paragraph 1 kan Republic Act number 11648 na mayong pigrekomendang piyansa sharing man and 5 counts kan acts of lasciviousness sa man kan Article 336 kan revised penal code na may piyansang nagkakantidad na 108,000 pesos para sa kada bilang. Inibuman ang pag-arestar sa pagikan target intelligence operation sa irarom kan COP plan, case operations plan, Predator. Pasado man sa verifikasyon sa enhanced warrant system, wara man na iba pang nakabinbin na warrant of arrest laban sa akusado. Sa presente na sa kustudiya naman kan Daraga Municipal Police Station ang nasampitang persona para sa magkakanigong disposisyon. Diyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga, sagkod ngunyan, sige-sige pagiraray. Na paakal ka na mga kalijan, talagang saro po ini sa magayo na programa kan lokal na gobyerno kan Iriga, sinman kan barangay. Sa iba, mga pigahakot na po sa mga inakal na laboy. Sana dagos-dagos na ang paglinig. Ang unyan pong panahon na tig-uran, kaipuhan talaga na mamantinir na malinig sa indong mga drainage canal sa mga barangay. Ang aning maiwasan po ang istara ni namok. Baka usan ng magbaha.
talagang iyo po yan ang kaipuhan ngunya na mga panahon. Siyempre kooperasyon kan lambang na mamanuaan na iwasan po ang pagparaapon ni na mga basura kung sa insa ng gilid-gilid. Kung sa insa ng lugar, dapat ibugtak sa tamang bugtakan kan basura ang mga basura niya to. Ang aning maiwasan po ang pagkabara kan mga aagihan ni na tubig o ining mga drainage. Tapos makaiwas pa kita sa mga lamok. Minsan po iyo po ang ginigibong istaran yaning mga maating lugar dyan sa kanal kan mga namok ngunyan pong panahon na nagpapara-uran-uran na. Nagkaigwa man pala ni na Camarines Sur Resilience Festival 2026 asin matrayong pusubot ining natapos gon ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Nagtalikod na simana nagkaigwa nin pribilehiyo na representar si Governor El Rebillaferte Jr. sa culminating activity kan Camarines Sur Resilience Festival 2026 na ginibo mismo duman sa Pertic Camsur Sports Complex. Na selebrasyon nagduon ka na daing untok na pagkumitir kan sa tuyang probinsya sa pagandam sa kalamidad, pagatubang sa pagbabagukan klima, asin pagpapakusog ka na komunidad kaibahan ana sa tuyang mga kasosyo gikan sa Office of the Civil Defense, Region 5 Bicol, Regional Hospital and Medical Center, asin iba pang mga stakeholders, pinatunayan tagiraray ana sa tuyang pinagsarong responsibilidad na magkultibar nin kultura nin pagandam sa lambang Camarinense. Ang aktibidad pigtampok ang mga mayor na kabtang ka na festival ngunya na taon kabali ang Resilience Olympiad Animation Contest, Quiz Challenge, Debate Competition, asin man ang Resilience Kingdom, DRRM Basketball League, 72-hour survival challenge, province-wide nighttime earthquake evacuation drill. Tapos ining Rescue March Challenge, District 3 asin an Incident Command and Response Challenge na nagtapos sa pagmidbid kan mga pambihirang partisipantes asin kampyon durante ka na pighiras nin kan paghiras nin premyo. Liwat sa rabaytang ipadagos na pagtugdok nin sarong probinsya na preparado, matibay asin andam na tubangon ang lambang hamon na may kumpiyansa asin pagkakasararo. Congratulations, sabi nga ni kaya na good job Vice Governor Sal Fortuno Jr. asin man ki Gob El Rebillaferte ka na probinsya po nin Camarines Sur. Tapos ini pong pangapudan ni Akbayan Representative Shell Jokno na dahil pwedeng magpaluwas nen anuman ang korte nen injunction o temporary restraining order laban po sa implementasyon kan wedge order kasunod naman sa labor code. Sinabi ini kan kongresista kasunod kan pagpapaluwas kan temporary restraining order kan Pasig City Regional Trial Court para suspendyon na implementasyon kan 85 pesos na minimum wage hike duman sa Metro Manila. Dapat subot magtrayumpo ang lay asin ang diretso kan mga trabador sigon pa ki Jokno.
Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro ka na siyudad ng Iriga sa Merkado Publiko sa mga amigo-amiga tang mga paratienda dyan. Si Madam Jen Vera dyan sa Pest Section saka dyan sa Buracan Sarilis. And siyempre kay Alona Alvaro saka kay Marisa Morello Cornelio Morello. Confuse kita kan apelyido pagharalaba na. Siyempre kay Marilo Casiao Barasena. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Niño Jesus, Batuca, Marinisur, kay Ete Chavez, kay Mesela. Siyempre kay Mayor Manuel Enrique Dangkalan. Kumusta po kamo? Kay Kagawad Eliseo Prela. Kay Engineer Laganson dyan po sa San Vicente Batu. Yata pala nalos na sa sanggatos ng bill na isunad man ni ati Congressman Biden Paul Mastura duman po sa House of Representatives. Mga bill na nakasentro sa mga tultol na serbisyong pangsalud, infrastruktura, elektrifikasyon asin marhay na pamamahala para sa lambang Kalimo asin lambang Mindanawon padagosan pagsusulong kan mga lay na magdadara ng tunay na serbisyo asin na panghaluyan na kauswagan. Tapos iniman po ang pagkikipag-ulay sa mga opisyal asin empleyado kan Department of Communications Technology Bicol ni Congressman Jan Almario Chan kan ako Bicol Party List tanganing tukaron ang mga programang magpapahiwas kan digital access asin magpapakusog kan digital literacy sa satuyang mga komunidad. Bilang Vice Chair kan Committee on Basic Education and Culture saro sa mga panganot na napag-urulayan ang DICT Bayanihan SEM program na makakatabang sa pagpapakarhay kan internet connectivity sa mga pampublikong elementarya asin mga importanteng lakdang para man sa mas de kalidad asin makabagong edukasyon. Pinag-session man nyato sa DICT ang pagsasagibo kan mga cyber safety asin man digital literacy orientation para sa tuyang mga senior citizen sa Bicol tanganing maprotektahan sinda laban sa online scams, phishing asin iba pang digital threats. Sa padagos na pag-uswag kan teknolohiya, importanteng masiguro na mayong mawalat halit sa tuyang mga estudyante sagkod sa mga gurang. Padagos niya itong susuportaran ang mga programang magtatao nin ligtas, inklusibo asin makabagong digital services para sa lambang Pilipino. Dali po yan kay Congressman Jan Almario Chan kan ako Bicol Party List. Tapos iniwan pong pahayag ni Congressman Alfredo Garbin kanako Bicol Party List na maghahagad nin solusyon sa maraot na kamugtakan kan Rehiyon Bicol pon kan Abril 2026 sigon sa Philippine Statistics Authority. Naka-report subutan Bicol
Diyan po, ipapadagos po niya to yan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat karon ng Philip at maray na aga ng pulis ng pinakalang taon na onra at baaw silver youth choir BCYC. Matapos na tignan proklamar ng track free champion sa 2026 Taipei International Choral Competition na pinag-iwan sa Kaohsiung, Taiwan. Apay naman sa Grand Prix title na paaman ng BCYC ang mga minasunod na onra. Category champion World Times 2.8 ethnic o traditional music. Category champion of the world for 70 category. Second place Golden and 60 Musika Sakra category na ang grupo ang tulong best performance of Axel of the Farmers sa Lauda na pinagsurang si Mark Daniel Akpas of ng Dr. 12 of program sa Sakra category naman sa PCY at kukukaw naman sa at Terkos, Pabinta, mga amigos, si Amigas, pinag-uurduloy na banwaan na tauhan sa inspire ang punta Pilipinas at ang nabarera sa lalo lokal sa pagkada karon John Starting Reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Padagos po niya itong manood sa pinagsabi ni Congressman Pido Garbin na dapat masolusyonan ang kamugtakan ka na riyon ka na Bicol basado sa pinaluwas kan PSA ang pinakalangkaw na unemployment rate sa gabos na riyon ka na sa tuyang nasyon nag-abot sa 6.8%. Correspondingly as in an employment rate 93.2% iyo ang pinakababa sa nasyon. 2025 Bicol nakabugtak ang pinakababa na gross regional domestic product growth sa gabos na riyon as in uminabot sa nanin 0.5%. Kan kaparehas na taon ang gross capital formation kan riyon nagbaba man hindi 7.2%. Ang investment kan mga building, machinery, equipment as in infrastructure as in iba pang mga productive assets bill. Yan po ang Mamundong Barata ang Bicol region ngunyan na saro sa kumbaga basado ini po sa Philippine Statistics Authority pinakatios na riyon sa satuyang nasyon. Gay garo haloy naman po yan nabubugtak sa tios an rehiyon ka na Bicol. Dapat magtarabangan po ang mga nanunungdan lalong lalo na ang mga congressman niya to di po sa riyon ka na Bicol na masolusyonan ang bagay ni ini. Dapat po may mga programang maisulong kung paano mapauswag man lamang ang pagbuhay kan mga Bicolano ngunyan pong panahon. Duman po sa Banwaan ka na tabako matapos ang naging issue sa suspension kan apat na barangay kagawad sa Tabaco City dahilan sa day pag-attender sa flag ceremony nakulman ang naghahapot sa indong barangay regular daw na may flag ceremony kun Lunes o haloy naman ining day na isa sa gibo. Parte ang sindong obserbasyon sa comment section
mantinero na magalang asin nakabase sa tunay na namamatayan ang sindong mga komento. Sabi kay ning iba, paano mag-flag ceremony kung duwa kaming duty? Kami digdi sa barangay Tagbak, Ragay, Camarinesor, iyan Iguaman. Tuyong primerong Lunes, kan bulan, flag ceremony man, take note. Mga nakapurmal attire kami yan. Kaming mga lalaki iyan required na nakapulo barong. Asin ang mga babae man, iyan nakakimo naman, pambihira. After our flag raising ceremony, ginigibo mi man and diretson na sa muyang first regular session sa samuyang barangay. Dapat po talaga mandatory man ang flag raising ceremony pag Lunes. Asin flag retreat pag Friday. Dapat maging patriotic man ang mga barangay official, mga barangay tanod, asin mga apprentice, ipiling maninda. Disiplinado sinda sin makabayan na tagapaglingkod kan mga namamanwaan, dapat magkasaro para sa banwaan. Iba na lingawan na daan lyrics kan lupang hinirang pangyayari. Sa assembly sa naman nagkakaigwanin flag ceremony. Digdi sa muya, never ko pa nahiling. Sa indaw yan. Dahil naman daw yan na importante daw nagsisweldo sinda ay sana. Sana. Digdi po sa Samuya, every first Monday of the month, igwang flag ceremony. Nasa programa po ang flag ceremony. Enot po yan, opening prayer kan Samuyang pastor with word of God. Tapos po kan kagawad na naka-schedule sa bulan. Pagkatapos po yun, babasahon kan sekretarya kung sisay and my birthday sa bulan na yan. As in, kakantahon ang birthday song. Then ang panghuri, iyo ang mensay kan Samuyang chairman kan barangay, tampang kagawad, pinagkakaputan na may pinagkakaputan na binugtak sa sendang character traits kan sa muyang syudad. Tapos po iyo nag-attender kan flag ceremony. Chairman, kagawad, secretary, treasurer, barangay health, BNS, daycare, teachers, BHW, tanod, purok leader, asin man, utility. Nagrahay na. May flag ceremony kami pag Lunes. Before our session in my flag retreat man kami pag Biyernes. Every first Monday of the month, gabos na empleyado kan barangay miyan dapat mag-report kan flag ceremony. Pusing, daga, Alcala, Cagayan, Bali. Karayo. Bicol Party List man gararay hatod din mga programang pangkabuhayan sa satuyang mga kababayan na Bicolano sa pagikan ni sinagibong coordination meeting para sa implementasyon kan Padjak Asenso program sa manibaybang banwaan asin syudad digdi sa Camarinesor. Enot na nakipag-ulay ang Bicol Party List kinaga City Mayor Lene Robredo konsain pinagatukaran na pagpapautob kan programa sa irarom ka ini sampulong benepisyaryo ali duman sa syudad kan naga na natawan in Padjak bilang pangpuo na kabuhayan. Sinundan man ini kan pagbisita sa munisipalidad kan Milaor, nakipag-ulay man kay Municipal Administrator Dennis Glenn Santa Rosa, 5 benepisyaryo ang natawan nin oportunidad na magkaigwanin dagdag na pagkakakitaan. Nagkaigwaman in koordinasyon meeting ngayon sa Mayor Glenn Romeo Guntang tanganing tukaron ang implementasyon kan programa sa sendang banwaan. 8 benepisyaryo hali sa gainsan nakaresibi man kan suporta sa irarom kan Padjak Asenso. Paagi man kan programang ini, kamautan kan ako Bicol Party List katabangan partner agency na makapagtaunin konkretong tabang sin mas dakol na oportunidad sa tuyang mga kababayan na Bicolano.
Tapos magserbing pagpuon, lamang padyak, siring sa mas matatag na kabuhayan, asin mas mauswag na puturo para sa tuyang mga kababayan. Yaman po na opisyal na pahayag kan Libon Municipal Police Station. Anot sa Gabos, taos puso kaming nakikidumumay sa pamilya sin mga nawalat kan biktima kan insidente ng hostage taking na nangyari kan Hulyo 24 ngunya na taon duman sa barangay Alongong, Libon, Albay. Bilang sa indong tagapaglingkod asin acting chief of police kan Libon MPS, gusto ko pong ilatag sa publiko ang interong katuhanan na sin mga lakdang na sa muyang pinagsagibo kasunod naman sa kamauutan kan Safer Cities and Safer Communities Program na pinagsisiguran kaligtasan kan lambang harong asin namamanuaan. Tama po kan ika alas 8:30 nin aga na tulos kaming nagsimbag sa report na naresibi pag-abot sa lugar tulos ming nahiling an kamugtakan kan harong asin ang mga lugadan na panganay na aki na nakaandusay sa salug asin duguan. Sa pag-atubang sa arog kaning sitwasyon maigpit na sinusunod kan mga pulis ang tamang pamamaagi ang aning masigurong ligtasan Gabos asin maiwasan ang kadagdagan na danyos. Sarong pangenot na kamauutan kan samuyang pakikipagtabangan sa irarong kan nga sambit ng programa. Sa panahon na ito kaputpakan sospikan sa iyang agum, bunsong aki na babae, nakasarado asin pinag-ulangan kan mga kasangkapan ang mga pintuan. Mientras na may kaput siyang pasang bote na nakatutok sa iyang pamilya. Pinagsubukan mo naming makipag-ulay kanin matuninong ang aning pakalmahon siya. Alagad kan butasan niya na bunsong aki ang nahiling ming nasa matinding asin delikado na ini. Napiritan kaming maglaog kan sapiritan sa harong. Sa oras na ito, pati naman ang samuyang sa diring buhay iyon nakataya. Madiklom ang laog kan kwarto asin anong mana oras ang pwedeng may mapahamak kung may kaput siyang armas. Alagad daimi man ito pinag-isip. Ang iniisip misa na iyon mailigtasan buhay kan sayang gumasin mga aki na iyon puso kan samuyang kamauutan sa irarom kan Safer Cities and Safer Communities Program na mayong si Sayman ang dapat mapabayaan o mapahamak sa laugan sa tuyang komunidad. Ako mismo ang nagduman sa tubang ang tanging ligtasan bunsong aki halis sa iya. Tulos man na pinagluwasan Gabos na biktima sinakay sa ambulansya. Ang panganay na aki yun may malay pa kan panahon na ito. Ginamit mi man ang terminong nailigtas dahil ang tamayong ibang kadagdagan na danyos na nangyari mientras na pinagsasagibuan na operasyon. Tulos man na nagtarabanganan sa muyang istasyon ang lokal na gobyerno kan Libon asin ang pampublikong ospital ang aning itaw ang Gabos na kaipuhan tabang na pagpapahiling kan matibay na ugnayan kan ahensya sin gobyerno na pinagtataguyod kan nasambit ng programa pinadarami man sa pamayukan banwaan kan Libon ang paenot na tabang pinansyal para sa pamilya tanganing magamit sa tulos na pangangaipo. Kapit man sa hostisyang nadadapat tulos man kaming naghiro mayo pang 24 oras matapos ana insidente na ay planchar naman niya mo ang kasong serious illegal detention sunod sa Republic Act 7016. Tulong investigador ang pinagsugo tanganing masigurong may sunad tulos ang kaso sin maipakulong ang suspect nin mayong piyansa. Pero digdi magsusunod pa man kami nin kadagdagan na kasong parricide dapit sa pagkagadan kan
aki. Gusto mi man pong linawo na dahil kami nagpaluwas ni nanuman na pahayag sa media kaya ang mga nababasa o nadadangog na report iyan ba kung tugma sa samuyang opisyal na report sa totoong nangyari. Damang kaming atubangon na sinipaliwanag inin masararom sa pamilya sinsa si Sayman na gustong maaraman ang enterong pangyayari. Yaon ang mga opisyal kan barangay na makapagpatunay sa nangyaring hostage taking. Ang Libon Municipal Police Station iyan magtitinir na honesto sa trabaho, magserbi, magtaunin hostisya asin mantiniron an katuninungan asin kaligtasan kan lambang pamilya sa satuyang banwaan. Padagos man na sinasabuhay ang diwa kan Safer Cities and Safer Communities Program kung saan ang lambang saruyon ligtas, protektado asin may paglaom. Kaya congratulations po sa Libon Municipal Police Station sa pagkaka-resolver kan kaso na hostage taking. Kuha po kitang 34 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Musta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Panuan kan Bula, Camarines Sur. Amigong August Darcara asin man ki dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyao. Siyempre ki dating Kagawad Linhinyo. Si Mayor Nonoy Ibasco, kaki dating Alkalde Migay Ibasco. Naaresto man na duwang babae sa ginaibong entrapment operation kan Land Transportation Office sa pagkikipag tabangan sa Philippine National Police Highway Patrol Group dalan subot pagkakasangkot sa illegal na pexing activities. Nagibo ang operasyon matapos magsumbong sa LTO ang saro sa mga naging biktima na nagsabing nagbayad siya ng 45,000 pesos para sa pagproseso kan driver's license sin padagos pang pinagahagadan ng kadagdagan na bayad. Grabe. Bunga naman kan reklamo ikinasakan LTO sin man PNP Highway Patrol Group an entrapment operation na nagresulta sa pagkakarasto kan duwang suspect. Dinarasinda sa duman sa Kampo Crame para sa magkakanigong dokumentasyon asin pagsusunad nin mga naangkop na kaso. Personal man na pinagatubang ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos B. Lacanilao ang mga sospek asin liwat pinipirit na mayong puwang ang mga pekser sa LTO. Mayong lugar ang mga pekser ang arog kaining mga kasabwat sa LTO. Padagos niya tong pakukusugonan sa tuyang operasyon laban sa mga nagsasamantala sa publiko. Pinag-ingganyo man niya mo ang gabos na motorista na magdiretso sana sa mga opisyal na opisina kan LTO asin tulos na i-report ang si Sayman na nag-aalok nin illegal na serbisyo tanganing tulos na maaksyonan ini sigon sa Assistant Secretary na sila Kanilaw. Liwat pinagramduman kan LTO ang publiko na dai makipagtransaksyon sa mga pixer sa mga individual na nangangakong mapaparikasan pagproseso kan mga dokumento karibay kan kadagdagan na bayad. Pinagpapusog man kan ayon dyan padagos nindang pakikipagkoordinar sa iba pang law enforcement agencies tanganing mapuho ang operasyon kan mga pixer asin mamantinir ang integridad, kredibilidad asin transparency kan mga serbisyo kan LTO.
kan mga netizens, good job LTO, salamat na dako pa mga pictures na yan na nagraraot sinda sa imahe kanahin siya. Dahil makipag-transact sa picture para sa nasa kagustuhan ng mga parikasan na numan transaction sa LTO. Sinkon may nag-aalok isumbong para madakopan mga ini. Salamat LTO, kaya dakul na mga kamuti riders dahil ta siguro sa mga picture sa naman sinda nagpapagibonin lisensya ninda. Kaya nga ni ako daw sa tindahan sa na ako nagduduman, iyon naka-helmet ako dahil anta nire-respeto ko anlay. Trapiko, halos magsulot ako sa butas nin karayom, makakuha sa nakaitunin lisensya. 10 years ago, my written examination as in my practical driving test. Halos mga kasabayan ko kay ito, iyon nagbagsak sa actual test dahil anta dahil man sinda mo na nagsulot nin helmet. Bago pinaandaran motor, pinapuli pangani ang ibang mga mag-exam dahil nakatsinelas. Kaya sobra kong pinapahalagan ang lisensya ko dahil sa sakit kan pagkuha ko kaito. Kaya napaka-unfair kung may mga rider na nakakapasanin mayong sakit dahil sa mga picture. Kaya pag-abot sa tinampo, iyan mga kamuti sa tinampo, asin mga pasaway ang mga rider. Report! Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Pinato job seekers at nagpatiring sa mga hiring country center para mag-send ng traffic ng operation ng sa Camarines ko. Tulman si Green Centro, CEO na wedding na. So, tarang magpapagpapalay sa ulit para sa-center ko. At tuloy, ilong na muna na napunto naman sa kapag-pagpapalay environment, sabad, driver, at yung mga back office personnel, may banang pag-pagpapalay at rate mga driver at confidence para stay doon ang mga suspect leader na nagtat company sa pulang saltan sa mga tour sa pagpapaiwas sa isang trato sabang subukan sa pagsilog ng port pagpapalay sa proyekto at pagpapalay sa top-suspect at pagpapalay sa piling sa bukas sa aplikasyon ng mga gender, mga stress, graduate, at kagamahan sa pagkakatal, sa pagkakakasa, sa Diba Reporting. Field Report! Salamat Gerara Itabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Pag-abot ka digdi po sa mga picture sa luwas ka na Land Transportation Office sa Lambang Branch, ay man po ininahali. Problema man po kaya kan sa tuyo mga kababayan. Tagkon niya, nagtitiriwala pa sinda sa picture itong parehistro kan motor, ay kan mga bihikulo, mga marinyo kan lisensya. Kaya abang sakit po na mahali ang mga picture sa luwas kan opisina kan Land Transportation Office. Awa anong pangapudan kan mga LTO chief na dahil nga ka mo magparaturubod sa picture. Ang transaksyon digdi sa laog. Nabuo nindong magkarulo-luko ang sa indong mga piglalakaw dyan sa opisina kan LTO. Yan po ang mga problema pag-abot po sa mga kliyente kan LTO digdi po sa satuyang nasyon. Kaya sagkod na may mga nagtutubod sa picture dahil mahalan picture.
Abi po digdi sa Barata, digdi sa Pilipinas, dahil ka pa nagpupuon sa negosyo, logi ka na tulos sa permits, asin mga iba pang compliances. Laro ini sa mga madalas kong nababasa sa comment section, duman ko na-realize na bako pala na sarong tao sa naan nakakamati kay ni. Ana gustong sabihon, posibleng totoo ini. Minsan papahapot man ako, taano taarog kay ng sistema niya to. Para maturingan kang lehitimong negosyo, kay puan mo pang mag-agi sa madugong proseso, asin sandamakmak na requirements. Tapos pag napasala ka, o dai ka nagsunod, matik may penalty ka. Pag nalugi ka, asin dai ka nagfile ng closure, asin nagsunod, pagbabayad kaliwat ng penalty, nalugi ka na ngani, ipipenalty ka pa. Kaya ni ba sinasabing anti-progress ang sistema na igwa kita. Dawa nga ni o bako man na compliant friendly. Pag naghapot ka kung ano-ano ang sasabihon, pag sinunod mo sasabihon sala. Ang ending mag-hire ka nin accountant na dagdag expenses. Kaya ang sinasabi kan mga saradit na negosyante na mayo sindang kita. And some point, totoo ini. Kaya sana magkaigwanin changes and improvements and process na igwa kita. Na dapat nagpapasakit sa mga negosyante sin dapat talaga nakakatabang ini. Pero bilang sarong negosyante kay puan pamanyato na magsunod sagkod mayo pang pagbabago. Ang kaipuan sa naman sa ngunyan iyo ang ipaabot ang boses kan mga saradit na negosyo. PS for tax and bookkeeping updates. Jowen tax business asin iba pa. Field Report! Kaon man sa linya si Ate Glenn pasok. Okay, salamat sabi karon ng Philip Tata Maray na konfirmado, nagkuyan na, naghali na, nag-impake na baga si Police Major Engelbert Toraldo and Chief of Police kan Baaw MPS na pinagdesignar karandang Philip na maribay sa iya, pero ining pansamantala na namamayo sa Baaw MPS saro ining office Costes. Pero syempre, paramihan tras na pinaghahanap na siya na muna. Alagad igwanin siguro iriribay kakaag na PNP para maging karibay ni Police Major Ingel bilang kana Baaw Municipal Police Station. Karon da Philip, pinagapunan ko si Police Colonel Rondo Timas, ang satuyang PNP Provincial Director. Sabi niya, wara pa nin Maribay, pinag-ahalat-halat itong order, alibaga sa PRO 5, kung isa'y mananggad ang pwedeng dyan Baaw NPS. Sabi nga ni kinang mga nagkakaulay niya to, lugod na yan mag-ribay, araw pa ni CEO Pitoraldo na may sunod-sunod ang operasyon laban sa illegal na droga at ibang mga illegal na aktibidades kan baga sa Banuan kan Baaw. Iban niya makaribay, araw man niya kahigos na gampanan ang mga trabaho bilang pulis. Araw kan siya ang mamayod dyan baga sa Balatan, ito ang operasyon laban sa illegal na droga. Sa Banuan kan Baaw, kan siya magtukaw bilang acting chief of police, haros bulto ni Shabu ang mga nagkakurua, milyones na kantidad nin Shabu ang nakwa dyan po sa Banuan kan Baaw sa pamamayo ni Major Ing. Dahil naman ini nagpaunda ni entrevista karon ng Philip, garong si Boto na siya sa mga oras na ini. So, antabayan na lang niya to kung isa'y po ang maribay sa nasambit ng mahigos na PNP dyan po sa Banuan kan Baaw. Baka atyan, baka sa aga, igawa na ni mag-report dyan. Yan ang sa tuyang
hahalaton. And sa lokal na gobyerno kan Ate Glenn, sa ina maduman si Police Major Engelbert Toraldo. kuyan na, maretiro na, karon na Philip, maretiro na. Pa-retire na pala siya. Iyo nga ni, garo optional retirement karon na Philip, yan ang bareta niya ito. Pero hubin pa man baga si Major Toraldo, kaya lang, yan man sa iyang desisyon, tanin magiginibok yan. Kaya kuya na lang, ang sa iyang ligasiya, nagamparan kay ni, ang mandato kan Philippine National Police, kung sa iya man na ang sa iyang higos or na sa mga banwa na sa iyang pinag-servisyoan bilang Chief of Police. And sa ngunyan, pag kita sa bulan ka na Agosto, ining aktibidad dyan sa Banawan Kamuyan Festival, karon da Philip, yan na naman. Month-long celebration ini, may mga garo mga aktibidades na may mga events na pwede madala na totoo yung mga kababayan sa Banawan Imbao in connection kan Kamuyan Festival ngunyan na taon. Kaya yan man ang saro sa tatawan atensyon na naman kan lokal ng gobyerno kan Bao sa pamamayon ni Mayor Jeff Besenyo. Araw-araw daw yan. Garo po niya si Mana. Kaya sa Pana, iguana kan mga dadalanon yan sa katapusan kan bulan kan Agosto. Pero ang opening garo sa kuyan sa PETSA 14. PETSA 14 Philip. And kan Agosto mga aktibidades. So yan ba? Ikan sa location, Glenda Piares reporting. Field Report! Salamat Tabi Ate Glenn sa mga dugang mo pang informasyon. Halik dyan sa Banawan ka na Baaw Camarinesur. At palan ma-retiro na si Police Major Engelbert Toraldo ang naging Chief of Police kan Banawanin Baaw, pabalik-balik. At siya naging Chief of Police na kan Baaw, tapos kan Balatan, hasta nakabalik sa Banawan kan Baaw. Daw ang maribay sa iya bilang acting chief of police ka na Banawanin na Baaw, lalong-lalo na ngunyan pong panahon na nagdadangadang na ang Kamuyan Festival ang pintakasi dyan po sa Banawan kan Baaw Camarinesur. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Free senior high school? Yes, free! Only at Sigara Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform. Free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baaw. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigara, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigara Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams, we'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering
Technology major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Mana po kita ang 1 minuto antes mag-abot na alas 9 ni na pagkaaga. Masahong ko lang po ining kung paano subot pinili ang mga makakaresibi o nakaresibi kan uplift assistance. Paano pinili ang mga benepisyaryo asin ano ang papel kan mga opisyal ka na barangay. Akul po ang naghahapot kung taano tamay pamilyang nakabali sa listahan kan uplift assistance mientras na niba anday. Dahil digdi may nagkapirang mga namamanuan na nagpapahayag nin pagkadismaya asin magin na akusasyon na subot nagkakaigwanin palakasan o favoritismo sa pagpili kan mga benepisyaryo. Importante pong maintindihan kan publiko na ang mga opisyal kan barangay iyon mayong diretso o poder na magpili, magdagdag, magtanggal, magribay nin pangaran kan mga benepisyaryo kan uplift assistance. Ana listahan nagahali sa mga pangnasyon na database, mga ahensya kan gobyerno kasunod sa pinagtagamang pamantayan kan national government. Number 1, ining group 1, mga benepisyaryo kan purpose sa sinmayong gutom na o walang gutom program. An enot na grupo kan mga makakaresibi kan ayuda iyon mga presenting benepisyaryo kan Pantawid Pamilya Pilipino program purpose sa sinmayong o walang gutom program. Sindaan maresibikan na kantidad 2,000 pesos one-time cash assistance. Ansa inda mga pangaran iyo na nasa opisyal na listahan kan Department of Social Welfare and Development dahil ang digdi ang DSWD ang nagtatagama kung si Isay-Isay o sa Irisay ang kabilang sa grupong ini. Dahil naman sinda liwat pinipili kan barangay hulita sinda iyon rehistrado asin presenting benepisyaryo na kan nasambit ng mga programa kana gobyerno. Group 2 iyon mga tios na pamilya basado sa 2024 CBMS. Ani kaduang grupo yan binibilog kan mga tios na kaharungan na naaraman sa paagikan 2024 Community Best Monitoring System na pinagsagibukan Philippine Statistics Authority. Ang CBMS iyon sarong mahiwas na o pangangalap kan datos o census dapit sa kamugtakan kan lambang pamilya. Kabilangan sa indang kabuhayan, kita, parong, edukasyon at sindibapang impormasyon. Ang datos na ini pinagsusumiter kan PSC sa iba pang mga magkakanigong ahensya kan gobyerno sinagin basihan kan DSWD sa pag-aram kan mga kwalipikadong benepisyaryo.
Kung ang sarong pamilya day kabilang sa listahan kan mga napiling benepisyaryo basado ini sa CBMS. Dahil man ini nangangahulugan na may nagtanggal kan sa indang pangaran sa barangay. Ang naging basehan iyon opisyal na datos na nakalap kaidto na sa isinagibo ka na CBMS. Ang mga benepisyaryo sa grupong inian maresibinin 2,000 de pesos kada bulan puun Hulyo sagtod Disyembre ngunya na taon. Ang group 3 mga low income workers na miyembro ka na Social Security System. Ang ikatulong grupo ang binibilog man kanday mababa sa 1.5 milyones na mga trabador may hababang kita na nakarehistro sa Social Security System. Ang lista na iniyon direktang nagahali mismo sa record kan SSS basado sa mga pamantayan na pinagtagama kan gobyerno. Ang mga kwalipikadong mga trabador yan maresibinin 2,000 de pesos kada bulan puun Hulyo sagtod Disyembre ngunya na taon. Liwat mayong papel ang barangay sa pagpili kan mga benepisyaryong kabilang sa grupong ini. Ano man ang papel kan barangay. Ang trabaho kan mga opisyal kan barangay iyon nakasentro sa pagtabang sa tultol na implementasyon kan programa. Bilang digdian pagpapaskil o pagpapaluwas kan opisyal na listahan pag ipinadara na kan DSWD asin kan mga magkakanigong ahensya. Pagtataw nin impormasyon dapit sa schedule kan payout o distribution. Pag mamantinir kan tultol asin pagtabang sa tultol man na bulos kan na pagtataw nin ayuda. Pag simbagman sa mga kaputan kan mga residente asin pagdadawit sa senda sa tamang opisina kung may gusto sindang ipa-verify. Iman kabilang sa indang trabaho ang pagpili kan benepisyaryo pagdidesisyon kung si isayan ibabali o isayan dai ibabali sa listahan. Kaya pagirumdum sa publiko kung may kaputan o gustong linawon dapit sa pagiging kwalipikado sa uplift assistance, mas makakamarahay na magdulok sa DSWD, sa City o Municipal Welfare and Development Office, MSWDO o sa iba pang magkakanigong ahensya na nangangataman kan programa. Na pagkaintindi sa proseso, iyon importante tanganing maiwasan ang salang impormasyon asin day makatarungan na pagsasaot sa mga opisyal kan barangay na nagsiservisa naman bilang katabang sa implementasyon kan programa asin day sa pagpili kan mga maresibi nin ayuda. Linaw ta sa napo ta sagkod ngunyang kadakol pagiraray kan nariribungan kaining uplift program na ini kan Department of Social Welfare and Development. Pati ang barangay na sautan pa may pagkaaram kan listahan kaya maray itong malinaw po sa publiko. Nag-aasa man si Camarines Governor El Rebella Puerte na liwat makusugan industriyanin pag aatamanin na baboy o orig sa nasyon sa nagraranin na commercial rollout kan bakuna laban sa African Swine Fever sa ikatulong quarter ka na taon. Sigun kay Villa Puerte pinag-aasahan man na makakatabang ang Vietnam Mid Abac Live Vaccine ang aning maparikas ang hog repopulation program kan Bureau of Animal Industry asin maingganyo ang mga nag-aataman in urig na liwat mamuhunan sa indang mga ataman na urig. Sinabi man niya na dawa nagsagibo na ang Department of Agriculture din mga programa para sa repopulation kan na urig. Akol pa man ang mga hog raisers ang nag-aatubiling
hiwas kan sa indang produksyon dahilan sa padagos na huma kan ESF na nag-abot na sa halos 6,000 na barangay sa enterong nasyon sa nakaaging 7 taon. Kana siya iyon kongresista sinulong ni Villafuerte na tulos na pagpaparehistro sa paggamit kan abak vaccine matapos ining mapatunayan na may daing mababa sa 80% bisa laban sa ASF. Yantras na sinabi man ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na inaasahan man nindang magpapaluwas na ang BEI nin Commercial Release Certification para sa bakuna na magtataon nindalan sa opisyal na rollout kay ni sa ikatlong quarter kan taon. Nararom kan Animal Industry Development and Competitiveness Act o EDCA na naisalika na taon 2025 ang BEI. Ngunyan iyon may pangangatama na sa veterinary drugs sa animal health products na dati iyon nasa irarom kan Food and Drug Administration. Basado sa pinakahuling datos kan BEI, may aktibong kaso paman in ASF sa 7 probinsya, kabilangan Pangasinan, Romblon, Albay, Northern Samar, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Asinman, Surigao del Sur. Magarumduman na nagbaba nin halos 50% ang populasyon kan urig sa nasyon. Puon pa kan liwat magwarak ang ESF kan taon 2019 na nagdarama nin dakulang danyo sa mga commercial hog farm, backyard racers and pinagtutubudan sa 100 bilyones na pesos na pagkalugi kada taon sa mga arog kaining industriya. Sabi man kay ni pong ibang mga kababayan niya to, hain na daw si pinapirmahan ka ito. Dakulon positive comments si mga piki account. So mga binakunan baga digdi nagkagaradan lugod. Sabi panlaban sa ilang dahil lamang nin salida. Kay puwan man po ining vaccine pero an kay puwan po sa ngunyan ma-regulate ang presyo kan live weight po gob. Gabos na agreser sa ulang an minamaot mabalansi man ang presyo si tama lang ano daw po kung matawan man kami atensyon salamat po. Hindi lang naman ni SF ang mga ini-import na karne ang mga nakakapagpaluya sa presyo kan urig kan importation yan po minsan ang kausa kan ni SF dahil ta darakan karne na in-import. Ay gob sana po maresamo man po itong mga message ko, sana po mabayadan man po kami kan mga nadipap or na kuryente na urig. Ulita 2 taon na po dahil pa kami nababayadan. Salamat po na pangyayari. Mayong ESF nagagadan an urig dalan tamayo man sendang maipakakana pids. Ulita sobrang mahal tapos sobrang baba kan live weight. Bago kamo kayan magpautob pakarayon mo unan presyo kan live weight. Para may maginibuman kamong magayon para sa mga hog racer. Hori mugob sa bareta dakol urig kaya barato ang kilo kabuhay na urig ang tama gibuhon kung paano mapataas sa presyo kan urig. Mas magayon kuta na kon price kan farm gate price kan urig an palangkawon kadakol piglet sa kapatiningon yan. Gulpan urig tama sa timbang kwarta na kuta kaya lang live weight 135 feeds mahal lugi. Ang tabang ini para makabangon liwatan sa tuyang mga para atamanin na urig o ining inapod na backyard hog racers. Mas magayon live it patas or irregulate dawa may ESF vaccine para itong mga backyard ay babakalon yan ulit ang mga staff magtamanin na urig gibukan lugi na sa presyo 130 to 135 live it price tapos ang langkaw kan presyo kan gas sa sinpids yan lang.
lampas ng 20 pesos ang kada kilo ay ano ng buhay tayo ni? Magiging 20 pesos pala ang ataba ko subagas. Talagang masakit po ang labanan kunya ng mga panahon. Kaya paanong day malugan mga nag-aatama ni na hayop, urig o kaya manok kung arog kayo na preresyuhan. Mag-ataman ka man in natural na manok. Pag abot dyan sa sentro kan iriga, babaraton. Bakalon sa imo kan mga parabakal dyan na abang kukulit pati 150 sa kilo. Talaga di pa pabakal ninda 200 na makmong mga dilin siya tulos yan. Pag ika nagbakal 200 na. Pag binakal ninda 150. Mayong padudumanan ang sa tuyang mga kababayan pag-arog kayo ng negosyo, pag-arog kayo ng pag-aataman. Sahon ta daw po yung origin of iriga. Sabi digdi, paano kon ang pangaran iriga iyon bako sa nang basta pangaran kan sarong syudad. Kundi sarong istoryang nabilog sa pagultanan kan alamat asin kasaysayan. Sa probinsya kan Camarines Sur makukuan syudad kan iriga, sarong lugar na bistado sa maringal na bulkan iriga o Mount Asug. Alagad bago pa man ininagin na saro sa mga bistadong syudad kan Bicol, igwa ng mga istoryang nagpapaliwanag kung sa'y naghali ang pangaran kaining iriga. Saro sa mga pinakagurang na salaysay iyon naghali sa tradisyon na pataram kan mga sinaenot na Bicolano. Sigon sa sarong lokal na alamat, ang pangaran iriga iyon pinag-uugnay sa sarong nilalang na inaapod na irago. Naglaladawan siya bilang sarong higanting halas na may kakayahan magbagunin na anyo, asin pinagtutubudan nag-i-star sa kabundo o sa kabukidan kan asong. Kapag agi kan mga panahon, sinasabing ang pangaran na irago, iyo ang dikit-dikit na nagbago sagkod sa magin iriga. Daw nga ni mayo ining scientificong ebidensya ang istoryang ini ang naging parte kan mayaman na kultura asin pagtutubod kan mga enot na naka-star sa lugar. Saro ining pagrumdum kung paano ipinapasa kan lambang henerasyon ang sendang mga kasaysayan sa paagi kan mga alamat. Alagad may saro pang paliwanag na nakabase man sa mga tala kan kasaysayan. Kan panahon kan mga Kastila ang iriga iyon parte sa naman kan Banuanin Nabwa dahilan sa madalas na pagbaha sa babang lugar sabihan o inadvisean sa buot ni Pre Felix de Vertas ang mga naka-star na maglipat sa sarong mas halangkaw na ligtas na lugar sa paanan kan bundok. Ang lugar na ini inapod na Iraga na sa lumang tataramo na Bicol iyon nangangahulugan kung saan may daga o where there is land. Dahilan sa matabang daga asin magayon na lokasyon, marikas na naguswag ang komunidad. Sa pag-agikan panahon, ang pangaran iraga iyon naging irigana na iyon ginagamit sagkod sa presente. Tagkod ngunyan mayo pang sasarong kasimbagan kun arin sa duwang istoryang iyan tunay na pinaghalian kan pangaran kan iriga. An enot iyon sarong alamat na naglaladawan sa pagtubod asin imahinasyon kan sa tuyang mga ninuno. An ikaduwa man iyon sarong paliwanag na nakabase sa mga nailistang pangyayari kan panahon kan kolonyal na Espanya. Marahil dahil man mahalaga kun arin ang mas nainot. Ang tunay na halaga kan mga istoryang ini iyon pagpapagirumdom na ang kasaysayan kan sarong lugar iyon bako sa naman. Nabibilog sa mga dokumento kundi pati naman sa mga
memorya, istorya sin tradisyon na ipinasarkan sa tuyang mga ninuno. Kalambang pagtanaw sa Bulkan Iriga, bako sa naman ining nahiling ang sarong bukid, nahiling manyato ang sarong pamayanan na may mayaman na kultura, ararom na kasaysayan asin mga alamat na padagos na nagtataunin buhay sa pagkakabistukan mga Bicolano. Kung mahilig ka sa kasaysayan, alamat asin mga misteryong tunay na nakabase sa lokal na tradisyon, dahil paglingawan. Like, follow, share, and page, mag-comment man kung anong banwan o lugar sa Pilipinas ang gusto mong isunod niya tong tuklaso. Paano po kitang 20 minutos makalampas ang alas 9 din na pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Barawan, Buhi ka, Marinisur. Si Manoy Larry, asin Mang Kimanay, Nori Sardan, dyan sa Barangay Tambo. Si Punong Barangay Abigail Amande, kan Barangay Borok Bosok. Kumusta po kamu dyan? Nagalunsar naman ng investigasyon ng Department of Public Works and Highways kapit sa road crash na nangyari duman sa barangay Magais del Gallego, Camarinesur, kan nagtalikod na aldaw. Kung sa DPWH Bicol, iniimbestigaran ang insidente matapos subot mabigong magbugtakan kontraktor ng bastante sin angkop na road safety warning signs and devices aparte ka na tinampong nagsasairarom sa defect rectification. Kung mapatunayan na may pagbalga, sinabi ang DPWH na pwedeng panimbagon ang kontraktor kasunod naman sa nag-iiral na occupational safety and health policies and man standards. Pwede manining manimbagan sa pagbabayad kana danyos para sa mga naraot na danyos na sinapukan mga biktima asin na naraot na pribado sin pampublikong pagsasaliri. Pero pa sa posibleng mga kasong kriminal na pwedeng atubangon. Tulong individual na i-report na nagsapo ni danyos na sa nasambit ng road crash.
Ramon man kan Senate Impeachment Court kung paano ginastos ang confidential funds ngunyan na ikalimang simana kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay House Prosecutor Terry Redon, toto karon ngunyan na simana ang detalye kung ano ang nangyari sa naingkas na kwarta. Siring man kawa na si Kisay ini napasiring asin kon nata sa siring na paagi ginastos. Nakatalaan naman na magtestigo niya na simana na duwang state auditor sali sa Commission on Audit kawa sinzarupang archivist. Dahil man pig papasipara kan mga legislador ang posibilidad na tukaron ang dapit sa controversial na Mergres Piatos. Marumduman na kan nakalis na simana nagtestigo ang duwang dating branch manager kan Land Bank of the Philippines kung sain saladawan in the bilang unusual ang duwang darakulang cash withdrawal kan Office of the Vice President as in man kan Department of Education. Liwat na ipagpapadago sa impeachment trial bandang alas 10 din agang unya na Lunes, Agosto 3. Dali na pala na magpuon. Preparado naman na subuot na magampang si dating Speaker at in Leyte 1st District Representative Martin Romualdez sa pigsasagibong preliminary investigation kan Office of the Ombudsman katakod kan subot anomalya sa mga flood control project. Sigun kay Attorney Adi Pardo, abogado ni Romualdez, sisimbagon kan kongresista ang gabos kan aligasyon laban sa iya. Alagad pigdoon na ang pigahagad sa nakainian sa rong patas na proseso. Sinabi man ni Pardo na warang plano si Romualdez na maghali ka nasyon asin padagos na ginagampanan ang mandato bilang representante kan Primer Distrito kan Leyte. Sabay kay ni liwat man na ipigdoon kan kampo ni Romualdez na mayong ebidensyang magdadawit sa listador subot irregularidad sa flood control projects. Kung sa abogado, mayo managin papel si Romualdez sa pagbilog kan 2025 national budget apera sa pagperma digdi as in wara man subot ining kinaaraman sa implementasyon kan mga flood control project. Ini man ang nagin saro sa mga naaraman kan Independent Commission on Infrastructure. Nag-question man Pardo ang kredibilidad kan subot. Labing 18 Maleta Boys na sinasabing dating bodyguards ni dating Bicol Party-less Representative Saldico nakabali sa mga testigong posibleng gamiton sa investigasyon kan Ombudsman. Pagdoon niya, mayo man dapat pagtubudan sa indang mga payag huli ang Department of Justice mismo ang nagsunad na subot nin kasong perjury laban sa mga ini. Patunay na nag-utik sinda sa irarom kan pagsusumpa. 18 Marines na ini na mga pasumpa papa. Palan hambog man so sinumpaan ay inda. Kaya nagpapagamit ang 18 Marines na ini nagpapagamit sa ibang mga politiko digdi po sa Nasyon Pilipinas. Baka na ariglo man ini. Pinag-ulayan man dyan at Field Report!
Balikman si Karondang Atan na pasok. Salamat. Karondang Philip, pinag-umaw ni Bicol Regional Hospital and Medical Center, BRHMC Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Raborar, ang Provincial Government kan Camarines Sur sa Bahikan Environment, Disaster Management and Emergency Response Office. Duman sa pinagsagibong 72-hour Incident Command and Response Competition sa Camarines Sur sa rong simulation matapos ng magnitude 7.2 na ninong kung saan man apektada ang bilog na probinsya. Sigun man ki Dr. Raborar na naging murado asin man testigo sa aktibidad, importante ang sinampit ng training ganing mas mapakusok ang kakayahan kan mga local disaster officer. Sigun man ki Raborar, makusa ng disaster response na dapat makarayon sa pakikan simulation kundi manginang kabilugan ng disaster management, kabali at koordinasyon pagpaplano asin pamamahala sa mga emergency situation. Pinag-iban ang aktibidad na parte ng Camarines Sur Resilience Festival 2026 kasulbayan pagsilibrar ng National Disaster Resilience Month kung saan magkahalong persa ang mga DRRMO haliman sa iba-ibang distrito ng probinsya asin nag-establish ng Incident Command Post matapos ang magnitude 7.2 earthquake scenario para man sa BRHMC Chief, importanteng padagos na matrain ang mga responder at man mga disaster managers galing mas maging preparado ang mga komunidad sa tubangan kan mga kalimidad na posibleng tuminama ano man na oras. Dagdag na bareta sa lado lokal, Kabarkada Karonda. Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Gerara Itabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon, Bareta. Ano po kitang 31 minutos makalampasan alas 9 din pagkaaga. Antes po kitang magpadagos sa tuyang programa nagkakapiraliwat ng mga pagirumdom. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwalier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwalier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwalier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Charm makapul sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm makapul sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makapul sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Good pa lumipas siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Ilocana na Nakins Fall Water Repelling Station
na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ng ating mga anak, edad 6 hanggang 59 gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Po kita sa horing porsyon ka na programa. Pinag-ulayan man ninda Cabinet Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. sa delegasyon haliduman sa nasyon kan Poland na pagpapahiwas kan kooperasyon kan duwang nasyon. Ini para man sa sektor kan agrikultura, kalakaran asin man na pagpapauswag kan kasanayan kan mga obrero. Pinanginutan ni Poland Minister of Agriculture and Rural Development Stefan Krawiecki ang delegasyon na nakipag-ulay sa mga opisyal kan Department of Agriculture, Department of Migrant Workers, asin man Technical Education and Skills Development Authority. Nag-ulayan digdian mga bagong oportunidad para sa bilateral na koneksyon. Kaibaman sa mga napag-ulayan ang pagpapakusog kan kalakaran kan produktong agrikultura, siring man kan urig, manok, mansanas, bagas asin iba pang produktong pagkakan. Pati naman ang pagpapaiwas kan training asin certification para sa mga trabador na Pilipino. Hoy, kumusta pala sa mga paraantabay niya to? Diyan po sa Antipolo, Old Nabua, Camarines Sur, ki retired Air Force Alex Celesti, ki Grandi, ki dating kagawad Lou Villano. Siyempre sa UNEP High School Batch 87. Mustaman ki Conchal Manolo Xiano Luzon, sinman ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, dyan po sa Barangay Santo Domingo, sa Banwaan po ka na Nabwa. And siyempre ki Ronnie Maestrado, dyan sa Barangay Inapatan. Musta na kaya si dating Congressman Sal Fortuno, sinman ki asin man si Ma'am Jo. Pahayag man ni US President Donald Trump na ipiguktaban niya ang planong pag-atake laban sa Iran sa kondisyon na marikas na makabilog nin kasunduan ang magibong na lado. Ayon kay Trump, pinaghagad subot kan Iran asin pirang nasyon sa Middle East na tawan mo unanin pagkakataon ng diplomasya huli sa igwa ng mga panganot na napagkasunduan para sa rong posibleng kasunduan. Nainotig din nagluwasan na mga report na naghahanda ng Estados Unidos sa Israel na maiwasan na pag-atake sa energy ka na Iran. Kasabay kaini nagpatanid ang gobyerno kan Estados Unidos sa mga namamanuan kaini duman sa Middle East na maging preparado sa posibleng paglala kan sitwasyon asin anuman na aberya sa pagbabiyahe. Mientras tanto, sinabi man ni Acting Defense Minister Mahid Eval Riza kan Iran na pigkonsiderar kan Tiran na seryoso sin kapanipaniwalan gabos kan humahali sa sendang mga kalaban. Asin pigduon na daisinda magpapabaya o matinir na mayong simbag sa anuman na posibleng pag-atake. Mayo pa man na opisyal na kumpirmasyon na hali sa Iran mapadapit sa pigsasabing panibagong pest talks o sa anuman na kasunduan
na pinagsambit ni Trump. Sana po matapos na ang dahil pagkakairintindihan na ini kan nasyon kan Amerika sinman kan Iran. Talagang apektado po ang ekonomiya kan Pilipinas, ang pagbuhay kan mga Pilipino asin iba pang mga saradit na nasyon digdi po sa kinaban. Marayan Iran ta tuod na yan sa gera. Nawa nagtitios basta makigera kita man dahil kita tuod. Dahil kita tuod sa pagtios dahil man kita tuod sa gera. Kundi kita natutuod na sanang magtios digdios sa nasyon Pilipinas tatios. Ayaw man kitang magigini mo kan mga nangyayaring ini. Matindi ali sa host ni ano yan Ate Glenn. 5.7 milyones na piyansa pinagpataw ka na korte sa rong akusado nin panlulugos nga na. Naaresto ka na otoridad ang pinagkukonsiderar na city most wanted person kan iriga sin number 2 provincial most wanted person. Ini sa pagi kan manhunt Charlie operation na pinanginutan ka na tracker team kan Iriga City Police Station nangyari bandang alas 7:30 nin aga Agosto 2 sudma sa barangay La Anunciacion digdi siyudad kan Iriga. Naaresto ang persona iyon sa rong 18 anyos na soltero sa residente ka na naunambitan ng lugar for medyo subuot sa 19 counts ng statutory rape. Matindi habak mong 19 count nin panlulupig nga na. Nagpataw ang korte nin kantidad na 300,000 de pesos na piyansa kada kaso asin iguang ining total na 5,700,000. Yaw na sa kustudiya ka na otoridad ang nadakop na persona para sa magkakanigong disposisyon. Happy birthday palan kay Sir retired Police Major Margarito Manaog na Santo Domingo digdi po siyudad na Iriga. Taman sa Unip High School Batch 87 kay Joseph Panganiban Epres, Richard Bukiron Epres dyan po sa San Miguel digdi po siyudad kan Iriga. Kumusta po kamo?
Subang man ni Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino ang mga miyembro kan bukluran ng manggagawang Pilipino o Oryang at Workers Federation mientras nagsasagibo ang grupo nin sarong bigla na protesta kanda ipagtugot laban sa sindang opisina sa Intramuros, Manila niya na Lunes na pitman sa temporary restraining order sa 85 pesos na dagdag na sweldo. Sugo naman kan wedge order ang pagpaputog kan 85 pesos na dagdaga sweldo para sa mga trabador duman sa Metro Manila na maglalangkaw sa aldawa na minimum wage po na 695 pesos pasiring sa 780 pesos. Utubman ang dagdaga sweldo sa duwang kabtang 60 pesos sa Hulyo 25 asin 25 pesos sa Enero 20, 2027 pa. Nag-abot na duman sa Senado ang mga kahon na may nakasurat na confidential funds ipinaglaog ang mga kahon sa holding kan House Prosecution Panel. Tutubudan na sa 400,000 sagkod sa 5,000 na benepisyaryo ang nag-aabang na makalaog sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kan Department of Social Welfare and Development. Guaman mga naka-wetlist na nasa 400,000 as in 500,000 man ang mga validated na purpose beneficiaries. Ini ang paglaladawan ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao duman sa sarong TV interview. Sinambit pa man ni Dumlao na ang annual target kanahin siya yun nasa 4.4 milyones na pamilya asin sa presente nasa sobra sa 2.8 milyones na pesos na subot ang naabot. They are enrolling additional basado man sa validated na wetlist. Dagdag pa niya, nag-aabot man sa 7 taon ang coverage ka na benepisyaryo kan porpis pero kaitong nakaaging bulan, pinirmahan naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na Executive Order number 120. Aning mapalawig pa na minimum 7-year period sa mga benepisyaryo kana porpis. Sa lay nakabugtak na ang sarong programa benepisyaryo pwede man magtinir sa programa sa laog ni 7 taon. Pero extend man kan presidente ulit nailing na pwedeng mag 7 taon na sa programa ang sarong household beneficiary pero nasa level 1 as in sa level 2 pa man giraray. Paliwanag pa ni Dumlao. Kaya po ang pahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro nasa tuyang nasyon ano takaipuan na subot gibo na demonyo ang China
Pambira matindi. Pinalagaan ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte ang pahayag ni Defense Secretary Gilberto Chudor Jr. na pagbubutas kan mga opisyal na kan gobyerno na nagsusurog sa nasyon kana China. Tano takaypuan sa buot gibo na demonyo ang China, bako sa naman China ang nasyon na may inaang kinaparte kan West Philippine Sea. Aram mo, gibo ang trabaho kan Defense Secretary yun bako na magtaunin loyalty exam sa mga piling opisyal. Hindi nan paturot sa dahan. Susulong man ni Senador Francis Ches Escudero ang bill asin lay para sa ipagbawal ang mga advertisement asin man sponsorship na may dapit sa sugal. Sa Senate Bill number 2347 ni Escudero, mautan kay nina maprotektahan ang mga minor de edad asin vulnerable sektor kan sosyudad sa promosyon kan sugal na karaniwan na pinagtatarget ang mga hobe na populasyon ka nasyon. Sigon sa senador, daiman imposibleng magpautob nin ban dahil ang tamay kaparehas man na pulisiya ng gobyerno sa industry kan tabako sa irarom kan Republic Act number 9211 o ang Tobacco Regulation Act of 2003 na nagpapairal kan limitasyon sa advertising as in sponsorship tanganing mapangatamanan ang salud kan lambang na mamanwaan. It's about time that we regulate the gambling industry the same way we regulated tobacco 2 decades ago, sigon pa sa senador. Lado man daw po kita ni na Karawat, Sinti, si NLEX Coach Jimmy Alapag sa liwat pagbabalik duman sa SM Mall of Asia Arena kanagtalikod na Sabado. Ang enot niyang pagpasiring liwat sa lugar matapos ang PBA career kana taon 2016. Saksi ang binyo sa mga dakul na laban ni Alapag sa PBA asinman sa Gilas. Sa Pasay Binyo, pinagpasaman kan Pilipinas ang Korean course kan 2013 FIBA Asia Championship for Men. Instrumento man ang premier playmaker kan national team asinman kan TNT sa PBA kay ito sa Panggana. Ang Mighty Mouse iyo ang nagbaon kan dagger na 3 sa 86-79 win kan Pilipinos laban sa Korean. Pagkatapos kay ito nako kan Pilipinas ang sarong ticket para magbalik sa 2014 FIBA World Cup kan nakaliis na 4 na dekada. It was funny when I walked in earlier today. I walked in the same entrance that we exit the floor. When we beat Korea, ngingirit-ngirit na payag ni Alapag mentras na binabalikan ang kawat na ito. Definitely a nostalgic moment. Just brought back a lot of memories of that night. Especially to be able to walk in with my 8-year-old. He wasn't born yet, but hopefully later on he will understand the magnitude of what we did that night. Sa mga basketball fanatic, tanda panindang nayanig ang mowa sa 3-pointer na Alapag asin sa Panggana.
Just a special moment being back in Mall of Asia Arena, dagdagpakan 48 anyos na PBA great. Very special memories, not just for the program but for the country. And to be able to walk back through these doors is pretty special. Bitin pa si Alapag sa iyang coaching dibo, pega rulyo pa kay ni na Road Warrior start sa 5-0 kan gunoon and 119 hasta 107 kapangganaan laban sa Converge na pangenot kan 24 points na si Shawnee Winston asin 28 ni Dequan Jones. Ano nabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ni na informasyon si Glinda Biares and man Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chave na Obra, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa